Nisoenggipa sakantikon North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangko aganatna skang katta bichongrangko aganatenga. Mukul aro gipin dilgiparangko Congress-ona rimbapilna jotton ka·gen. NAAC Academy aro ICFAI nangrime Turao Integrated Training Course-rangko ong·atenga. Shillongni mitam biaprango ringna jakkalenggipa chiara namja ine FSSAI-ni report-o paraka. Mega Startup Expo-ko NEHU Tura Campus-o a·bachengata. Assamni boxer Lovlina Borgohain 2024 Paris Olympics-na seokako man·a. Assamo bi·sarangko bia ka·atanina sak 800-na baten rim·ako man·a. Anga Cheno CH Marak, da·o koborrangko sulsul parakatenga. Trinamool Congress-o napanggipa Meghalaya a·dokni gitcham Chief Minister Mukul Sangma aro gipin dilgiparangko Congress dolona rimbapilna jotton ka·gen, indiba ian ma·mongo Congress dolko dakdilenggipa manderangni nangnikaniosa ong·aigen ine Mongolbar salo Congress dolni dilgipa aro a·dokni gitcham Cabinet Minister Deborah C Marak Turani Congress Bhawano Block aro District Committee-rang baksa tom·e chanchirimanio jinmana parakataha. Marakni parakatani gitade re·baenggipa 2024 bilsini Lok Sabha election-na skang Congress dolko bilakatpiltaina nangengani gimin ua TMC-o napanggipa Mukul Sangma aro gipin dilgiparangko Congress dolona rimbapilna gita kamko ka·na nangnikengachim. 2021 bilsini November jao Congress dolni gitcham dilgipa Mukul Sangma Congress dolni sak 12 MLA-rang baksa Congress dolko wate TMC-o napangskahachim ine nikna man·a. Mukul Sangma aro gipin dilgiparang Congress dolko wate katahaoba Meghalaya a·doko uamang Congress dolko tange rakkiaha ine janapatskaengon re·baenggipa Lok Sabha aro District Council election-na uamang susana kragipa candidate-rangkosa sandienga ine a·dokni gitcham Cabinet Minister aro Williamnagarni gitcham MLA Deborah Marak parakataha. Dingtang dingtang porikkarangko segnio chatro chatrirangko tarisamsona aro an·tangtangna kragipa kamrangko am·e ka·na aro janggi tangani cholrangko dake ka·e cha·anio chu·sokgiparang ong·china gita chatrorangna agan ku·patie dakchakaniko on·na miksonge North Eastern Career Academy anti dokni Integrated Training Course-ko ICFAI University baksa nangrime Turao ong·atenga. Aro ia program-ko Mongolbar salo a·bachengate on·anganio ICFAI campus-o orientation program-koba ong·atangaha. NAAC Academy ian Chief Minister-ni Career Guidance aro Career Counselling Scheme-ni ning·ogipa scheme ong·skaa. Aro iano Meghalaya sorkarini Directorate of Sports and Youth Affairs bakrimaniko on·enga. Shillong songjinmani dam 44 gittimrango ringna jakkalenggipa chiko Federation of Khasi Jaintia and Garo People dolni porikka ra·e niatanio ia chirangara ringna namja ine Food Safety and Standards Authority of India-ni report-o parakaha. Re·anggipa jaosan FKJGP-ni dilgiparang Shillong songjinmani ning·o donggipa dam 46 gittimrango ringna jakkalenggipa chini sample-rangko ra·chimongenba porikka ra·e nina gita Commissionerate of Food Safety-ni State Food Testing Laboratory-na watatahachim. Ia laboratory-ni test report-ko man·soani ja·man FKJGP-ni President Dundi Kongsit jinmana parakatengon dam 46 gittimrango ringna jakkalgipa chirangko porikka ra·e nianio dam 44 gittimrango ringna jakkalenggipa chiode coliform aro E. coli organism-rang donge ringna namgipa ong·ja ine ma·sina man·aha. Aro ian mandeni be·en aro an·china namgijaniko ra·bana man·a ine parakataha. Iani bidingo FKJGP-ni dilgiparang Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangmakoba gronge Shillong songjinmani dingtang dingtang gittimrangna PHE department-ni on·enggipa chirangko nambate nirokatchina gitaba mol·molangaha. What we ask the government is to kindly assure us and kindly address this issue at the earliest as possible, so that our people will not suffer from this drinking water. So, and the assurance which he's giving us is that he will try to address this issue at earliest as possible. But what do we have from our organization is that if the government cannot provide safe drinking water to the resident of the state, they are not fit to run the state. That is what we have. Dingtang dingtang bosturangko jakmatangchi tarie badingchiwalaniko a·bachengenggipa a·jani manderangna dingtangmancha namgipa chol aro biaprangko on·na gita miksonge October 3 tarikoni re·baenggipa October 5 tarikona ong·atenggipa Mega Startup Expo-ko Mongolbar salo NEHU Tura campus-o a·bachengate on·angaha. Salni programo R&D KIIT University-ni Director General aro Orissa KIIT BDI-ni CEO Dr. Mrutunjay Sur, West Garo Hills NABARD-ni DDM Miller Sangma aro NEHU Meghalaya-ni Vice Chancellor PK Shukla manggimikni dongpaanio a·dokni Education Minister Pa Rakkam A Sangma mongsonggipa sokgipa ong·e bakko ra·angaha. aro Technical Department, BIRAC Delhi-ni skotong dilgipa aro General Manager Dr. P.K. Sharma mande ra·ako man·na kragipa sokgipa ong·e bakko rangskaha. Salgittamna ong·atenggipa programko a·bachengate on·angani ja·man, salni bako mongsonggipa ong·e sokbagipa Minister Expo-koba oprake on·angjolaha. Anga da·o government-ni gita Prime Hub-ni gita anga da·o nokrangko rike on·na aganenga aro machine-rangko on·na aganenga. Bisong lak 10-ni angna koros ka·genna. Lak 10-ni bosturangko on·gen ine aganenga, nok te·gni rikenga. Anga ia exhibition-o anga bang·an skitapaniko man·aha, manderangni daka nikarangkoba nie dakangnaba man·gnok. Bilongen idea-rangna angna bilongen support ong·a. This will be my first time joining in this Startup Expo. So I expect more exposure in the future and more opportunities like these to join. And as of sales, we have had a good sale as of today, but we are expecting more in the coming days. So I hope we have a good exposure and good sales in the coming days. Assamni boxer Lovlina Borgohain re·baenggipa 2024 bilsini Paris Olympics-na seokako man·aha. Indake ua da·o China-ni Hangzhou-o ong·enggipa chang 19-gipa Asian Games 2023-o Women 75 kg boxing event-o Thailand-ni Manikon Baison baksa jakchi sutinggrikanio 5-0 man·enba cheaha. Iano cheanichi ua final-ona doaha aro 2024 Paris Olympics-na seokako man·aha. Ia cheanichi a·song chigana ua gold ba silver-ko ra·batelgen ine Lovlina ka·donganiko on·aha. Assamni skotong minister Himanta Biswa Sarma, an·chingni Lovlina Borgohain, Thai boxer Baison Manikon baksa susanio 5-0 man·e, Asian Games 2023-ni 75 kg women's boxing kal·susanio final-ona doaniara aiao inmanbegipa susaniko ua bilgnang be·e susangaha, aro indaken Paris Olympics-o an·tangna biapko mohor su·aha. Chinga namen rasong chabea, mikkangchiba indaken cheangkubo ine ua X social media-o seataha. Assam a·doko bi·sarangko bia ka·atanina am·sandianio police-rang sak 800-na baten manderangko rim·na man·aha. Bi·sarangko bia ka·atanio jak donggipa manderangko Assamni police-rang Mongolbar pringonin Kokrajhar, Bongaigaon, Dhubri, Gossaigaon, Serfanguri, Kachugaon aro Bogoribari jolrangoniko am·sandina a·bachengatenba sak 800-na baten manderangko rim·na man·aha. Iani bidingo X social media-o jinmana seachi parakatengon Assamo bi·sarangko bia ka·atanina police-rang Mongolbar pring walnin am·sandina gita a·bachengate sak 800-na baten dos donggipa manderangko rim·na man·aha. Aro iani bidingo rim·ako man·gipa manderang batangkunaba gnang ine Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarma parakataha. Assamo bi·saoni bia ka·aniko champengna gita sorkari niamgri bia ka·atenggipa manderangko am·sandie rim·gen ine adita salrangna skangsan Assam Chief Minister parakatachim. Ia bilsini February jaoba Assamni police-rang bi·sarangko bia ka·atanio jak donganina komibeoba sak 2666 manderangko rim·ahachim. Iarangsan da·alni koborrang, nisoanina na·simang sakantikon mitela.